Ko Sīsū kuo pau moʻona ke tui fakaleveleva ʻe punou pē ki ai kotoa ʻe he faʻahinga moʻelea. Ko e ngaahi meʻa naʻe mole muʻa he hinga hotau ʻuluaki ʻe toe ʻomi he ʻOtua. ʻO tufa he fānau tama Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, fakafetaʻi pea toe fakafetaʻi homau laumālie he ʻaho foʻou ko eni, fakakoloa, fituʻi māhina ʻo e hifoangaʻanga ʻo e taʻu ko eni 2022, fakafetaʻi homau moʻui, toe maʻu e faingamālie ke mau ʻunuʻunu mai ki he ʻōlita feilaulau ko eni, ke hoko atu ai pē mau talanoa ki hoʻo folofola, pea mau meia ako mei hoʻo folofola, tuku ki he Laumālie Māʻoniʻoni ke ne hanga ʻo hinoiʻi kimautolu, fakahinohino kimautolu, kau malanga, kau akonaki, kau faifekau, kau setuata, simautolu kotoa, kaungā Uēsiliana, kaungā Kalisitiane, kaungā pilikimi kotoa pē, tuku ki he folofola ke ne hanga ʻo fakahinohino kimautolu, ko e ʻuhinga ko e pilikimi ʻoku mau fai mei taimi, ke mau aʻusia e ʻitāniti ʻoku mau fononga ki ai. Huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga, pea ʻoku ou kole pē ke u hūfanga atu ai pē he ngaahi fakatapu kotoa pē ʻoku toutou ʻaofaki pea mei heʻetau polokalama ako Tohi Tapu, ʻa e platform fakaʻevangeliō, ʻa e YouTube channel, ʻa e Ta ō pē mo koe Sīsū, pea ʻoku ou tui ʻoku ou talitali fiefia kimoutolu kotoa pē, siʻi ngaahi fofongaʻi tamai, siʻi ngaahi fofongaʻi faʻē, ngaahi fāmili, kaungā pilikimi, siʻi kaungā toho palau, kaungā faifekau, siʻi kaungā fononga kotoa, kaungā Kalisitiane, kaungā Uēsiliana kotoa pē, tau kau kotoa he polokalama, ʻoku fakafetaʻi. ʻOku ou tui ko e tāpuaki he fonongaʻanga ʻo e hifoʻanga e taʻu ko eni he fituʻi māhina, pea mo e kamata foʻou eni e faʻahitaʻu fakakonifelenisi foʻou ʻa e Siasi Uēsiliana ʻoku tau kau ki ai, kau mai foki e ngaahi siasi faka-Kalisitiane kotoa pē, tau fononga pea mo e kaveinga ko e talaʻofa mo e kovinānite, kau mai foki hono ngaahi folofola fakaʻaho, e Sāpate, kau mai e ngaahi lolotonga e uike kotoa pē, pea ʻoku ou tui ko e fakakoloa ia kiate kitautolu. Fai pē hoʻo ngāue mei ʻapi na, pe ko fē pē ha tapa ʻoku ke meʻa mei ai, tuku pē ke u talatalanoa atu pē he folofola ʻo e ʻaho ni, fakalotolahi ia maʻa kitautolu, ko e ʻuhinga ko e pilikimi ʻoku tau fai mei he taimi ke tau fononga ki he ʻitāniti ʻoku tau fononga ki ai. Ko e lēsoni ʻe tefito mei ai ʻetau ako Tohi Tapu he ʻaho ni, toʻo ia mei he Ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi hono hiki tohi ʻe Luke, pea ko e 10 e vahe, pea ko e veesi 25 ki he veesi 37. Luke vahe 10, veesi 25 ki he veesi 37. Ko e hanga ʻo fokotuʻu pē heni e kiʻi kaveinga, fakatatau ki he folofola naʻe fai ʻe Sīsū ki he tangata ko eni pe ko e tufunga lao naʻe feinga ke ne sivi hākili ʻa Sīsū. Ko e kiʻi tali naʻe fai ʻe Sīsū, totonu hoʻo tali. Pea fai ia, pea te ke moʻui. ʻOku ou tui au ʻoku tau alāanga pea ʻoku ke maheni mo meaʻi ʻa e talanoa, ko e talanoa eni ʻa e Samēlia fai lelei. ʻA e talanoa fakatātā ko eni naʻe fai ʻe Sīsū ki he ʻeke naʻe fai ʻe he tufunga lao, ko hai koā hoku kaungāʻapi? ʻOku ou tui ʻoku tau maheni ʻaupito, tau alāanga pea mo e talanoa. ʻOku ou fakaʻamu ke hunuaki atu ʻa e kiʻi fekau e ʻaho ko eni. Fekauʻaki pea mo e kiʻi tali naʻe fai ʻe Sīsū. Hangē ko e fakatala, meimei nofo maʻu pē ʻetau talanoa mo hono malangaʻi e talanoa ni. Nofo pē ia he talanoa ʻa e Samēlia lelei ʻo e kaungāʻapi. ʻIkai ke, ka tau fononga pē ka hanga fakatalanoa pē ʻa e kiʻi fakakaukau, ʻoku ou fakaʻamu ke tānaki atu ia ki he fakakaukau kuo tau alāanga ki ai hono malangaʻi ʻa e potu folofola ni, ʻa e talanoa ʻo e Samalitani fai lelei. Sai, ko Luke 10 eni, kapau te ke kamata hoʻo lau mei muʻa, kamata mai foki eni he hokohoko mai pē eni e talanoa he ngaahi Sāpate, he Luke 10, ko e hili eni hono fekau e toko 70, ko e ngaahi veesi ki ʻolunga, toko 70, kau ako naʻe teuteuʻi ʻe Sīsū ke nau ō ko ha fakamelomelo. Pea nau ō tautau toko ua ki he ngaahi loto fale kotoa pē, naʻa nau ō ange ki he ngaahi mafai ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni ke nau kapusi tēvolo, ke nau fakamoʻui mahaki, mo e ngaahi nāunau kehekehe kotoa naʻe foaki, pea mo e ngaahi fakatokanga naʻe ʻoange, pea mo e ngaahi tuʻutuʻuni. Kae kehe, hoko foki e talanoa ē, naʻa talanoa manatuʻi he taimi naʻa nau foki mai ai, nau ō mai ʻo tala kia Sīsū, kuo mau ikuna, naʻa mau kapusi tēvolo ho hingoa, naʻa mau malanga palōfisai. Kae mālie e tali ko ē naʻe fai ko eni ʻe Sīsū kiate kinautolu. ʻIo, meʻa lelei pē ia. Meʻa lelei pē fai kotoa e ngaahi meʻa ko ē, ka ke fakapapauʻi ai, tohi homou hingoa ʻi he tohi ʻi hēvani. Pe ko e tohi ʻo e moʻui, talanoa ki he tohi Fakahā. ʻIkai ke, ko e tefito ia meimei ko e ngaahi fakakaukau pē ia ʻo e talanoa ʻi he foʻi vahe 10. Pau pē ke nau felālāveʻi kotoa e ngaahi veesi ʻo tafe hifo ai ki heʻetau veesi 25, pea mo e veesi 37 ko ē ʻa eni fakamamafa ki ai ʻetau ako Tohi Tapu he ʻaho ni. Hili ko ia ia e tali naʻe fai ʻe Sīsū, hoko hifo ai pē taimi naʻe fai ʻene lotu, naʻe fai e fakamālō ʻa Sīsū ki he Tamai Hēvani, ʻa ia ko e veesi 24, veesi 23 ki he veesi 24, pea ne hanga atu ki he kau ako ʻo talaange, monūʻia kimoutolu. Monūʻia kimoutolu ʻoku mou mamata ki he ngaahi meʻa ko eni ʻoku hoko ko eni. ʻUhinga ki he ngaahi akonaki, ki he ngaahi fakalotolahi, ki he ngaahi malanga, ka ko e meʻa tēpū ʻoku nau mamata, hangē ko e lau ʻa e punake, ʻoku nau sio taʻepūlou ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. He talaange ʻe Sīsū ʻoku ʻi ai e kau palōfita ia pea mo e kau palōfita, pea mo e kau ngaahi tuʻi naʻa nau fakaʻamu ke nau sio ʻa e meʻa ʻoku mou mamata ki ai he ʻaho ni. Ka ʻoku monūʻia kimoutolu. Ē? Kae kehe, ʻo hoko hifo ai leva pē talanoa ko eni ʻo e veesi 25 ki he veesi 37. Kae kehe, veesi 25 leva ʻoku mahino pē ko e ngaahi ngāue mo e ngaahi malanga ko eni ʻa Luke 10, pau pē naʻe tuʻu ai e tangata ko eni ko e tufunga lao. Ē? Veesi 25 ē ko e ke tau laulau pē ngaahi veesi, pea tau fakaʻuhinga, fai mo e fakamāʻopoʻopo tokonia kitautolu kau malanga, kau meʻa tēpū ʻa kitautolu, ke tau ʻilo e moʻoni e folofola, ko e hā ʻene akonaki, ko e hā e lea e folofola ki hotau ngaahi laumālie he ʻaho ni. Veesi 25. Pea ʻiloange naʻe tuʻu hake ha tufunga lao ke sivi hākili ia ʻo ne pehē, Tangataʻeiki, ko e hā ha meʻa te u fai kae tō moʻoku ʻa e moʻui taʻengata? Hangē ko ʻetau fakatalanoa ʻanenai, lolotonga eni ko eni e fai e ngaahi malanga, ngaahi lotu, ngaahi akonaki naʻe fai ʻe Sīsū ki he fuʻu toko 70 ko ē naʻa nau ō ʻo fai e fakamelomelo, ʻo tuʻu hake e tufunga lao, pau pē naʻa ne hanga muimuiʻi pē, naʻa ne hanga siofi pē, ē? Meʻa ke tau ʻilo ko e tufunga lao ko e kau faiako lao ia. Pe ko te tau pehē hala nai ke tau pehē ko e kau taulaʻeiki, pe ko e kau Līvaite. Ko kinautolu eni kau faiako Tohi Tapu. Ko e tukutui pē ko e palōfesa, ko e toketā, ʻilo moʻoni ki he loloto e moʻoni e Tohi Tapu. Ko e tufunga lao ia. Ē? Ne maheni mai, ka ko ʻene tuʻu hake ko eni ʻoku tala mai ʻe Luke, ko ʻene feinga ke sivi hākili. Ē, ko ʻene feinga ke sivisivi matamata pē, mahalo ko ʻene sivi ha faʻahinga fakakaukau ke ne lava ʻo mataki ai pe ne lava ʻo puke ai ʻa Sīsū, ha faʻahinga folofola ʻa Sīsū ʻe fai, ʻo fepaki ia pea mo e ngaahi tuʻutuʻuni ʻo e lao faka-Siu, pe ko e puleʻanga Loma, ʻoku nau kapa ʻa Selusalema he kuonga ko eni. ʻIkai ke tau fakamatala ki ai ʻe Luke ia, ki he ʻuhinga naʻe fai he tufunga lao ko eni ʻene fehuʻi. Ka ko e meʻa pē ʻoku tau ʻilo naʻa ne fehuʻi, ko e hā ha meʻa ʻe fai ke tō moʻoku ʻa e moʻui taʻengata. Ko ʻene fehuʻi, ko e fehuʻi ia, matamata pē, ʻosi ʻi ai ʻene ʻilo ʻana mei he Tohi Tapu. Ka ko ʻene kiʻi fehuʻi ange, ko ʻene kiʻi lī pē eni ke sio, ke ne mamata ki he ko e hā e tali ʻa Sīsū. Ka ko e veesi 26 mo e veesi 27. Pea pehē ʻe ia ki ai, ʻa ia ko Sīsū eni. Ko e hā e meʻa kuo tohi ʻi he lao, fēfē hoʻo lau? Ē? Hangē kuo ʻosi ʻafioʻi foki ʻe Sīsū ko e tufunga lao eni. Pea kuo ʻosi ʻilo kotoa pē he kakai naʻe tuʻu he tafaʻaki, mahino ko e tangata ko eni, ko e faiako Tohi Tapu eni. Pau pē kuo ne ʻosi ʻilo, kuo ʻosi mahino ia mo ia. Pea ʻuhinga pē fehuʻi ʻa Sīsū. Sai, pea ko e veesi 27 tali mai e tangata ni. Pea tali ʻe ia ʻo pehē, Te ke ʻofa ki he ʻEiki ko e ʻOtua, ʻo fai ʻaki ʻa e kotoa ho loto, mo e kotoa ho laumālie, mo e kotoa ho ivi, mo e kotoa ho ʻatamai, pea te ke ʻofa ki ho kaungāʻapi, ʻo hangē ko hoʻo ʻofa kiate koe. ʻA ia ko e hanga eni he tangata maheni ko eni mo e folofola ʻo ne quote mai leva ʻe ia ia talanoa ko eni ʻia Levitiko vahe 19 veesi 18, mei he Fuakava Motuʻa, kae ʻumaʻā foki ʻa Teutalōnome vahe 6 veesi 5. Fakatokangaʻi e lao ko eni pea mo e ongo tuʻutuʻuni ko eni he ongo potu folofola ko eni mei he Fuakava Motuʻa mei he tohi ʻa Mōsese, ʻoku nofo pē ʻa e ʻofa ia ʻo tefito pē ia ki he ʻOtua. Ke ke ʻofa ki he ʻOtua, kotoa ho ʻatamai, loto mo e laumālie, ʻofa ki he ʻOtua. Teʻeki ke ne hanga ia ʻo hunuaki mai ai ʻa e ʻofa ki he kaungāʻapi. ʻO hangē ko eni ʻoku tānaki mai ia ʻe Luke, pea mo he ʻi he lea ʻa e tangata ni. Nē? ʻIkai ke tau fuʻu maheni fēfē pe naʻe hū mei fē e foʻi tānaki ko eni ke hū ʻa e kaungāʻapi, ka ko e meʻa ʻoku tau ʻilo kapau te ke lau ʻa Levitiko 19 veesi 18, Teutalōnome vahe 6 veesi 5, ʻoku talanoa pē hū pē tokanga ia ki he ʻOtua, ʻa e ʻofa ki he ʻOtua. Matamata ko e meʻa pē ia naʻe nofo ai e tangata ni. Meʻa pē ia naʻe maheni pea mo e tufunga lao ni. Teʻeki ke fuʻu maheni e tufunga lao ia, ko e ʻofa ki he ʻOtua ko ʻene kakato, ʻa ia ʻe toe aʻu atu ki he kaungāʻapi. Ē? Kae kehe, haʻu mai leva ki he veesi 28, ʻa ia ʻoku meimei ke nofo ai ʻa e kiʻi fakamamafa ʻo ʻetau kiʻi poupou mo ʻetau ako Tohi Tapu ʻi he ʻaho ni. Veesi 28, pea meʻa ia ki ai, totonu hoʻo tali. Fai ia, pea te ke moʻui. Ko e meʻa ʻoku ou fakaʻamu ke nofo ke fakamahuʻinga kitautolu heni, ʻa e mahuʻinga, pea mo e mahuʻinga kiate kitautolu, ʻa e ʻilo e folofola. Maheni mo e Tohi Tapu. Hangē ko e folofola naʻe fai ʻe Sīsū, ʻe tufunga lao, totonu hoʻo tali. ʻA ia ko ʻene ʻi ai pē ha meʻa ia ʻoku tau felāveʻi pea mo e Tohi Tapu, tonu pē ia. Ē? Tonu pasika ʻaupito pē, ha meʻa ʻoku tau hanga ʻo quote, ha meʻa ʻoku tau foki ki ai. ʻA ia ko e meʻa ʻe taha, ko e meʻa kotoa pē ia he ngaahi ʻaho ni, mo e maʻu tau foki pē tautolu ki he Tohi Tapu, ko e tonu taha ia. ʻA ia ko e kiʻi moʻoni ʻoku ou fakaʻamu ke hunuaki maʻa kitautolu kaungā Kalisitiane, kau Uēsiliana ʻi he ʻaho ni. Ē, hunuaki totonu hoʻo tali, meʻa lelei pea meʻa totonu ʻa e ʻilo ki he Tohi Tapu. ʻA ia naʻe hanga ʻe Sīsū ʻo tānaki atu ki he tufunga lao ko eni. ʻA e foʻi meʻa ko eni. Totonu hoʻo tali, meʻa lelei ʻilo he Tohi Tapu. Tānaki atu ʻe Sīsū, fai ia, pea te ke moʻui. Ē, ko e foʻi meʻa mahuʻinga ia. Hangē ko e fakatalanoa, tau faʻa malangaʻi maʻu pē ʻa e Samalitane lelei, pea mo e kaungāʻapi. Hangē kiate au ia, ʻoku tau take pē ka serious, kiate au ia, ko e uho e kiʻi foʻi talanoa ni, he kiʻi foʻi tali ko ē naʻe fai ʻe Sīsū ko ia. Ē? He ko e concern ko ē ʻa e tokotaha, ko e manatu ko ʻene concern ko ē ʻa e tufunga lao ia, ko ʻene ʻunuʻunu mai ʻana ia ke sivisivi ʻa Sīsū. Ē? ʻO ne ʻeke ai e ngaahi fehuʻi ko eni. Ko e tali naʻe fai ʻe Sīsū ia, ʻio tufunga lao, tonu hoʻo tali. Sai ʻaupito hoʻo ʻilo e folofola. Sai ʻaupito hoʻo ako māʻolunga. Sai ʻaupito e ako ki he Tohi, meʻa lelei e ako ki he Tohi Tapu. Tau ō ki hotau ngaahi ʻapiako Siaʻatoutai, ngaahi ʻapiako Tohi Tapu. Tau ō ako ki he moʻoni, lelei ʻaupito ia. Ko e meʻa naʻe tānaki atu ʻe Sīsū ia, fai ki ai. Ka toki tānaki atu pea te ke moʻui. Ē? ʻIlo ki he Tohi Tapu plus fai ki ai equal moʻui. Heʻikai ke tau ʻilo pē ʻa e Tohi Tapu, pe totonu pē ʻetau tali, ka ʻikai ke tau fai tautolu ki ai pea tau expect ʻe kitautolu te tau moʻui. Fakatokangaʻi ko e foʻi equation ia, pe ko e formula ia ʻoku fokotuʻu mai ʻi he veesi 28. Ē, ke hunuaki maʻa kitautolu. Kae kehe tau hoko atu, tau hoko atu. Pea aʻu leva ki he veesi 29. Ka ʻi heʻene fie fakatonuhia ia naʻa ne pehē kia Sīsū, pea ko hai nai hoku kaungāʻapi? Nē? ʻA ia ko e mahino pē ia, ʻikai pē ʻoku ongoʻi he tufunga lao kiʻi tō lalo tama e kiʻi lī ko ē naʻe fai kia Sīsū. Ē? Tala atu ʻa e meʻa kātoa ko ē, ʻa ia kuo u ʻosi ʻilo mei he Tohi Tapu, toe tānaki mai, ʻa ia ko e foʻi meʻa ko ē naʻe confuse ʻi he tokotaha ko ē tufunga lao kiate au. Ko e foʻi tānaki atu ʻe Sīsū, fai ki ai, pea te ke moʻui. ʻA ia ʻoku mahino foki e tama ʻio ko e ʻofa ki he ʻOtua pea ʻofa ki he kaungāʻapi. Ka ko e lao foki ʻa Levitiko 18, 19 ia, ko e ʻofa ʻataʻatā ki he ʻOtua, matamata pē, ko e tangata ni ia naʻe theory, naʻa ne ʻilo lelei pē ki he ʻofa ki he ʻOtua, pea te ne fai ki ai, ka naʻe teʻeki ke aʻu ʻene ʻofa ʻana ki he kaungāʻapi. He ʻoku ngāue teʻeki ke mahino ki ai ko hai ko hono kaungāʻapi. He ko e ʻuhinga he teʻeki ke fai ia ki he meʻa naʻa ne ʻilo mei he Tohi Tapu. Ē, ʻoku ne ʻilo e theory, pe ko e fakakaukau pe loki ako pea mei he Tohi Tapu. Ka ʻoku teʻeki ai ke practical ia. ʻOku teʻeki ai ke aʻu atu ʻa e foʻi ngāue ia ko ia. ʻA ia ko e ʻuhinga naʻe confuse, ka ko e pehē ko ē he veesi 29, Pea naʻe ʻuhinga ʻene fie fakatonuhia, naʻa ne pehē kia Sīsū, ka ko hai koā hoku kaungāʻapi? Ka ko hai koā hoku kaungāʻapi? ʻA ia ko e fehuʻi ia ʻa e tokotaha ʻoku ne ʻilo e moʻoni totonu, ʻio, ʻilo lelei ʻa e Tohi Tapu, ka ko e ʻai ko ē ke hū atu ko ē ki tuʻa ē ke ʻalu ʻo fai e practical fai ngāue, ʻikai ke ne ʻilo pe ko e ʻai ke hā. Ē? Mālie e malanga ia. Mālie e fakahinohino lao ia. Mālie e talanoa e folofola. Pea mo e ako tokolahi e kakai e siasi hono uki mai. Ka ko e teuteu ko ē ke hū atu ko ē motuʻa faifekau ia, pe ko e motuʻa sētuata, pe ko tautolu ko eni kau malanga, ke tau ō practical e foʻi ngāue ʻi tuʻa, pea te pehē ka ko hai koā hoku kaungāʻapi? Sio ki he mālie, kiate au ko e tefito ia ʻo e talanoa ko eni. ʻOku ʻikai leva ke ʻilo e kaungāʻapi, ko e ʻuhinga he ʻoku ʻikai ke aʻu atu ia. Pe matamata pē ia ko e hū pē ki tuʻa, ʻio ko hoku kaungāʻapi ʻoku ia ko hoku siasi pē, ko hoku fāmili pē. Ē? Ko hoku kaungāʻapi, ʻuhinga foki ko e faʻahinga koloa pē ke lava, koloa pē ke loto atu pē maʻa kinautolu, koloa pē ke lava fai fakafatongia pē. Ē? Pe ko e ʻalu pē ki he kaungāʻapi, ko e tokotaha ko ē te u ʻalu atu ko ē ʻo fai ha ngāue mo lotu ki ai pea te ʻomai haku sila, ʻomai haku kato. Ē? Pea te u ʻalu atu ki he siʻi ʻapi uitou, te u ʻamanaki pē au te ne ngaohi mai meʻatokoni. Ē? ʻA ia ʻoku te toe hoko kita ko e fua, ʻa ia ko e kakai ʻoku ui ia ko e fua, ko e kaungāʻapi ia. ʻIkai ke, ko e meʻa ʻoku teʻeki ke fuʻu mahino lelei, ka toe fai ai e fehuʻi ko eni ʻa e tangata tufuna lao. Ka ke ʻo toki hanga ai ʻe Sīsū ia ʻo talanoa, ʻa e veesi 30 ki he veesi 35, ko e talanoa ia ʻo e Samēlia failelei, ʻo e Samēlia ko eni naʻe afe ʻo tokoni. Ē, te ke toki maʻu faingamālie ʻo lau, veesi 30 ki he 35, ko e talanoa kuo tau ʻosi hanga maheni. ʻA e fononga atu e taulaʻeiki, fononga atu e Līvaite, fononga atu mo e Samēlia, toko tolu ko eni. Ko e taulaʻeiki mo e Līvaite hangē ko hoʻomou meaʻi, naʻa nau ō mamata ki he tokoto ʻa e kafo, talamai naʻa nau halafaki. ʻA ia ko e ʻuhinga naʻa nau fakamamaʻo ki he tafaʻaki, matamata pē naʻa nau fakavavevave nautolu ki he malanga, naʻa nau ō nautolu fai ha papitaiso, pe ko e fai ha pefitei, pe ko e fai ha fakavavevave nautolu ki ai. Ka siʻi tokoto e kafo ia. Kae ʻalu atu e motuʻa Samēlia ia, ko e Samēlia ko kinautolu ko e tatau ia Senitaile. Ko e kakai ia, pehē ko e kakai angahala, ʻi he kuonga, kakai ia naʻe fakamoʻulaloaʻi, nau ʻasi atu he lotu, pea ke recognize kinautolu ia he fale lotu, mo te, ʻa e siʻi kakai ko e pehē ko e kakai taʻelotu. Ē? Ko eni ko Samēlia ia, naʻe afe ia ʻo tuluʻi e kafo, ʻa e matakafo e tokotaha ʻoku tokoto ʻi he veʻehala. Ko e motuʻa taulaʻeiki eni mo e Līvaite, ko e ʻīmisi totonu pē ia e tufunga lao. Fatongia ko e talanoa fakatātā eni ʻa Sīsū. Tuhuʻi hangatonu pē ʻe Sīsū e tufunga lao, mo e taulaʻeiki mo e Līvaite, ko e ʻīmisi totonu pē ia e motuʻa tufunga lao. Pe ko e kau faifekau, ʻoua te tau malanga, ʻoua te tau mā, ko e ʻuhinga eni ki he kau faifekau. Ē, mo kitautolu ko eni ko e kau sētuata. Mo kitautolu ko eni ko e kau taki lotu. Hangē ʻoku tau malanga ʻe tautolu e potu folofola pea tau fakaʻapaʻapa he lea ko e tatau e Līvaite mo e taulaʻeiki ko e kau ʻuhinga ki he kau faifekau. ʻIkai, tau lea ʻaki e moʻoni. Ko au ko e faifekau, ka ʻoku ou ongoʻi ʻoku ou mā moʻoni pē au he ngāue ko eni naʻe fai. He halafaki naʻe fai, pea ʻoku ou hanga au ia ʻo ongoʻi ʻoku kafo ai ʻeku moʻui. ʻOku ou ongoʻi ʻoku kafo ʻeku moʻui, he ʻoku ʻeke kiate au, ʻoku ou fai nai, ʻoku ou malanga mālie pē, tau ō mai ʻo fai pē vahevahe folofola, pea fakamālōʻia mai e kakai. Tohi mai e kakai, he tau platform ʻo fakamālō, mālō e fakamālō. Ka ʻoku ou fehuʻi kiate au, ʻoku ou practical, pe ʻoku ou tau theory pē heni, tau talanoa, tau ako Tohi Tapu pē, ka ʻoku ou ʻosi kiʻi hū ko ā ki tuʻa ʻo fai ha ngāue ki ai. Kuo u ʻosi fai ki ai, kau moʻui, he ʻoku mahino ko eni ia, mālō pē ako Tohi Tapu, mālō pē malanga, mālō pē malanga palōfisai ʻaki e huafa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi mo e ngāue ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ka kuo ʻosi fai ki ai, he ʻoku tupunga ʻetau maʻu ʻa e moʻui, hangē ko e folofola he ʻaho ni, ʻi heʻetau ʻilo ʻa e Tohi Tapu, tau fai ki ai, pea tau maʻu e moʻui taʻengata. Ko e fai e finangalo ʻo e ʻOtua. Hangē ko e talanoa fakatātā, ko e ʻofa ki he ʻOtua pea tau toki nofo ʻo tali ke tau ō ʻo ʻofa pē ki he ʻOtua, talamai ʻe he ʻOtua ʻikai, ko e fai ki he māʻulalo ko ē. Ko e fai ki he uitou, ko e fai ki he tamai mate, ko e fai ki he masiva, ko e fai ki he tokotaha māʻulalo hifo, ko e fai ia kiate au, ko e fai ia ki he ʻOtua. Naʻa tau kei ō tautolu ke feinga ke kumi e ʻofa ki he ʻOtua, talamai ʻikai, ʻalu ʻo ʻofa ki he uitou mo e kaungāʻapi. ʻAlu ʻo aʻu ki ai. Lotu maʻana. Vahevahe ki ha kiʻi sēniti. ʻange haʻane kiʻi sōpingi, ʻalu ki ai ʻo fakalotolahi ki ai. He ko hoʻo aʻu ki ai, ko hoʻo aʻu ia ki he ʻOtua. Ko e meʻa ia ke mahino kiate kitautolu. ʻA ia leva pea toki aʻu leva ki he veesi 36, ka toki fehuʻi ʻa Sīsū hili ʻene talanoa fakataha. Ko hai he toko tolu ni ʻi hoʻo poá naʻe hoko ko e kaungāʻapi ʻo e siana naʻe moʻua he kaihaʻa? Pea tali leva ʻa e tufunga lao, pea tali ʻe ia, ko ia naʻa ne fai ʻofa ki he tangata. Pea pehē ʻe Sīsū kiate ia, ʻalu ʻo fai pehē mo koe foki. Hangē ko e fakatātā, ko e meʻa ko e fakaʻamu ke hūmaki kia kitautolu, ke tau malangaʻi, ʻoku tau anga mo e talanoa ʻo Luke 10, ʻo Luke 10, 25, 37 talanoa, he tau talanoaʻi pē kaungāʻapi, pea mo e hai e kaungāʻapi, mo tau seva. Ka hangē kiate au ia ʻoku kiʻi faʻa misi ia kitautolu kau ke malangaʻi ʻa e foʻi mo hangē ʻoku tau, hangē pē ko e Līvaite mo e taulaʻeiki, hangē ʻoku tau halafaki kitautolu he tafaʻaki. Ko e kiate au ia ke hūmaki atu e talanoa ʻa ke tau malangaʻi ʻa e konga ko eni, ke mahino totonu hoʻo tali. Tufunga lao totonu ʻaupito. Lelei ʻa e ʻilo e folofola. Hangē ko e foʻi equation ni. Totonu hoʻo tali, ʻilo e folofola, plus fai ki ai, equal maʻu e moʻui taʻengata. He ʻikai te tau totonu pē, pea misi leva e fai ki ai ia, pea tau ʻamanaki pē kitautolu ia ki he moʻui taʻengata. Mātuʻaki misi, he ʻikai ke kakato e foʻi equation ia. Te tau ʻalu tautolu ki heli ai. Te tau hangē tautolu ko e talanoa ko eni ʻoku fai ko eni, he fakatokanga ʻoku fai ʻa Mātiu vahe 7 veesi 21 ki he veesi 23. Pehē hono fakalea, ʻoku ʻikai ko ia pē ʻoku ne lau ʻEiki, ʻEiki, te ne hū ki he puleʻanga ʻo hēvani. Ka ko ia ʻoku ne fai ʻa e finangalo ʻeku Tamai ʻoku ʻi hēvani. ʻOku ʻikai ko e foʻi malanga pē, ʻEiki, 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 malanga palōfisai, ʻikai, ko ia ʻoku ne fai ʻa e finangalo ʻeku Tamai ʻoku ʻi hēvani. Ko e pē ʻoku mahino lelei ia kiate kitautolu. Ko e meʻa ia ʻoku lau, ko ʻene kakato ia e foʻi equation ni. ʻIo, ʻilo e moʻoni, ʻEiki, ʻEiki, tau talaki e moʻoni e folofola, malangaʻi e kosipeli. Tānaki ki ai fai e finangalo, equal maʻu e moʻui taʻengata. He ʻikai ia ko e hangē ko e veesi 22 Mātiu vahe 7. Ko e tokolahi te nau lea mai he ʻaho ko ē, ʻuhinga ni ʻaho fakamaau. ʻO pehē, ʻEiki, ʻEiki, ʻikai ko ho huafa naʻa mau palōfisai ai, pe ko ho huafa naʻa mau kapusi tēvolo ai, pe ko ho huafa naʻa mau fei ai ʻa e ngaahi mana lahi. Pea te u toki vete kiate kinautolu ʻi hoku loto pehē, teʻeki te u ʻiloa kimoutolu. ʻAlu meiate au ʻe kau maumau lao. Pea ko e tui ia ko e moʻoni ia ke ofongi kitautolu ai, mei he kiʻi konga folofola ʻo e ʻaho ni ʻo Luke 10, 25, ki he veesi 25, ki he veesi 37. Ko e talanoa ia, ke mahuʻinga ʻaupito, kau faifekau, kau fuʻu sētuata, kau ē, fiemaʻu ke tau lea ʻo ʻoku kitautolu ki he moʻoni e folofola. Naʻa kuo tau moʻua kotoa pē he ngaahi ʻaho ni, ko e talanoa pē kiate au. Kafo ʻeku moʻui taimi naʻa ku nofo ai ʻo fakalaulauloto mo teuteu e kiʻi folofola ʻo naʻe kafo ʻeku moʻui, pea u nofo naʻa ku fakakaukau, kuo u hū atu ki tuʻa fai nai ha ngāue, pe ko e foʻi theory ʻataʻatā hangē pē eni kuo u nofo loki ako pē ʻo malangaʻi folofola pē. Ka ʻoku teʻeki ke hū au ki tuʻa practical, kiʻi hū atu ki he ngaahi mangaʻi hala, hū atu ki he ngaahi loto fale ʻo e kau uitou. Ho loto fale siʻi ngaahi tamai mate, loto fale hoko ai e ngaahi ʻapisia. Ke ʻosi hū atu ki ai, ko e foʻi meʻa ia. Pau ke ʻilo, fai ki ai, maʻu e moʻui taʻengata. Pea ʻoku ou tui au ko e talanoa ia ʻo e ʻaho ni. Mahuʻinga ʻaupito pē ʻetau ʻilo ʻa e kaungāʻapi hangē ko e meʻa naʻe feinga ki ai. ʻIo, ko e kaungāʻapi ʻa kitautolu fakatatau ki he talanoa, ʻa e tokotaha ko ē ʻoku ne fiemaʻu taha ho tokoni. Tokotaha ʻoku ne fiemaʻu taha ho tokoni ʻi he taimi kotoa pē ʻoku ke fakahinga, ko e tokotaha ia, ko e kaungāʻapi ia. Tokotaha kotoa pē hangē ko e pē, fē ʻa e fehuʻi ko ē ʻa Sīsū naʻe fai ki he tufunga lao, fē he toko tolu ni, ko e kaungāʻapi e tokotaha naʻe kafo. Pea ko e kaungāʻapi totonu taha mahino ko Samēlia he ko ia naʻe afe. Ko ia naʻe fiemaʻu he tokotaha ko ʻene tokoni pea naʻe afe atu. Ko e kaungāʻapi ia. ʻA ia leva ko hono ʻai kia kitautolu, ko hotau kaungāʻapi siʻi kakai ʻoku nau fiemaʻu e tokoni. Nau fiemaʻu ho ʻofa. Nau fiemaʻu ho ala ange. Nau fiemaʻu ho lotu. Pea ʻoku ou tui au, ʻosi feʻunga ʻānoa pē ia e fekau ko ia pea mo ʻetau ako Tohi Tapu he ʻaho ni. Hūfaki atu e moʻoni ko ē kitautolu ke tau malangaʻi ʻaki ʻa e talanoa anga maheni ko eni ʻo Samēlia lelei. ʻIo, totonu hoʻo tali. Fai ki ai, pea te ke moʻui. Kiate au, te u lava ke fokotuʻu ko ha veesi malanga, ke malangaʻaki e foʻi konga ko ē. Nē? Totonu hoʻo tali. Fai ki ai, pea te ke moʻui. Ko e talanoa ia ʻo e Samaletane lelei. Ē? ʻOfongi ia kitautolu, ʻikai ke ko e fekau pē mo e fakalotolahi. Ka ʻoku ou tui ko e pole pē ʻetau kiʻi ako Tohi Tapu he ʻaho ni, fakapapauʻi ʻoku tau ngāue pea tau malangaʻi e folofola, ʻikai ko e foʻi malanga mālie ʻataʻatā pē. Ē, ʻoku tala mai he Luke 10 eni, naʻa mo te malanga mālie ʻataʻatā pē mo te ʻilo ki he folofola, ʻikai ke te ʻalu kita ki langi ki ai. ʻIkai ke te ʻalu kita maʻu e puleʻanga ʻo e ʻOtua. He ʻikai tohi hoto hingoa kita, ka ʻo leva ʻoku te fai e finangalo ko ē, ʻoku te fai work, ʻa e foʻi ngāue ko ē naʻa te talk, naʻa te preach. Ko e kakato ia, equal maʻu e moʻui taʻengata. Pea ʻoku ou tui fakalotolahi, pole, mau pole e moʻui, fakalotolahi kiate kimoutolu, ʻoku mou meʻa mai kaungā Kalisitiane. ʻE tau hū atu, lī pē ha maea, hangē ko e ngaahi lea ʻoku tau anga maheni, lī atu ha maea, aʻu atu ki ai, ko e ngāue ia ʻoku tau fai. Ē, pea ʻoku ou tui ko e moʻoni moʻoni ʻetau aʻu atu ki hotau kaungā fononga tokoni, nima atu kiate kinautolu. Ko e ʻuhinga, ko e fai, ko e finangalo ia ʻa e ʻEiki. Pea ko e fakalotolahi ia maʻa kitautolu. Pea ʻoku ou tui ʻosi tokoni ʻaupito pē ʻa e kiʻi ako fakamaama e ngaahi veesi ko eni, kiate kimoutolu te mou malangaʻi e ngaahi potu folofola ko eni, kae pehē ʻe ʻofongi fakafoʻituitui pē ʻetau moʻui fakalotolahi. Pole pē tau ongoʻi ʻoku kafo, kapau ʻoku kafo hotau laumālie he fanongo ki he folofola, pea mahino ʻoku ʻaonga, ʻoku lea mai e folofola, ko koe ʻoku lea atu ki ai e folofola, ko au ʻoku lea mai, he ʻoku ou kafo ʻeku moʻui. ʻOku lea e folofola, pea ʻoku ou fakafetaʻi ai ki he ʻEiki. He ʻoku tala mai e folofola, kuo ke fai taha ngāue, kuo ke aʻu ki ai, kuo ke fai ia, ʻo hangē ko e totonu hoʻo tali, totonu ʻetau ʻilo mo e moʻoni e folofola, ka kuo ke ʻosi fai ia. ʻIkai ke, ko e fekau mahuʻinga pē ia maʻa kitautolu, kaungā Kalisitiane, pole ʻaki ʻetau moʻui. Tau ʻilo ki he folofola, fai ʻetau lau folofola, fai ʻetau ʻaukai, uki e ngaahi lotu fakafāmili, tau ʻalu ki he maʻuʻanga kelesi, fai hoto ngaahi, ʻi lelei kotoa pē ia. Hangē ko e ngaahi veesi ki ʻolunga Luke 10, lelei kotoa pē ia. Ka ko e meʻa ke mahino ke fakapapauʻi ʻoku tohi ai ho hingoa he tohi ʻo e moʻui. Ko e meʻa mahuʻinga ia. He tohi fēfē hotau hingoa he tohi moʻui, tau fai e finangalo ʻo e ʻOtua. Ko fē finangalo ʻo e ʻOtua, ʻa ia ʻoku tala mai he Tohi Tapu. ʻIlonga ha meʻa, ʻilonga ha ngāue ʻoku ke fai, ʻoku ke meʻa mai mei ʻapi na, ʻoku ʻikai ke totonu mei he folofola. Tā ʻoku hala, ko e ʻuhinga ʻa e folofola, afe mei ai. Fakatomala. Fakatomala. Tau tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Fai ia, pea te ke moʻui. Ngāue ia. Hangē pē eni ha ngāue ko ē ʻi loki ʻa ko theory plus practical, maʻu leva e reality, ʻa e moʻoni. Ē? ʻA eni ʻoku hūfaki mai ʻe Sīsū ʻi he veesi 28 ʻo e ʻaho ni, totonu hoʻo tali, ʻio, ʻilo ki he folofola. Plus ki ai, fai ia. Fai ia, hangē ko e fai ia ko ia aʻu atu ki he kaungāʻapi. ʻOua ʻe halafaki hangē ko e taulaʻeiki mo e Līvaite, ka ke hangē ko e Samalitane fai lelei, afe ʻo tuluʻi matakafo. Practical ia. Equal leva ia, ko e fai e finangalo ʻo e ʻOtua. Ko ʻene equal ko ia, ko e maʻu ia moʻui taʻengata. ʻEiki ʻOtua Māfimafi, mau lotu ki he ʻAfiona, kafo tuʻu pē homau laumālie, fanongo ki hoʻo fakahinohino he ʻaho ko eni, mau lahi pē homau malanga, pea mau talanoa he folofola, mālie atu, ka teʻeki ke mau lava mautolu practical, teʻeki ke mau lava mautolu hū atu ki tuʻa ʻo fai e moʻoni ko ia, ke mau aʻu ki he kaungāʻapi, kakai ʻoku nau fiemaʻu ʻemau lotu, siʻi kau uitou, siʻa kakai ʻoku nau hoko ha ngaahi ʻapitanga mamahi, siʻa kau homeless, ʻa kinautolu ʻi pilīsone na, kinautolu ʻi falemahaki, siʻa kakai ʻoku māʻulalo hifo he society, ko ʻemau fai kiate kinautolu, fakafetaʻi ʻoku ke ʻosi fakahinohino mai ko e fai ia ki he ʻAfiona. Pea ko e hinoiʻi ia kimautolu kau faifekau, kau sētuata, kau malanga, kau akonaki, ko e ʻofongi ko hotau ui ē, ngāue tau ʻilo ki he folofola, fai ki ai, pea te tau maʻu e moʻui taʻengata, hangē ko e fakahinohino naʻa ke fai Sīsū ki he tufunga lao. Tāpuekina kinautolu kotoa pē meʻa mai he ope, siʻi ngaahi tamai, ngaahi faʻē, kaungā Uēsiliana kotoa pē, ʻoku nau kau mai, tāpuekina pea fakamonū, huhuʻi kiate kimautolu e moʻoni e folofola ko eni. Fai ʻaki ʻemau pilikimi mei taimi, mau aʻusia ʻitāniti ʻemau fononga ki he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Pea ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi mo e ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ke nofoʻia ʻiate kinautolu kotoa pē meʻa mai he ope. Mo e kamata e polokalama YouTube, Ako Tohi Tapu, Ako Fakakalisitiane ʻa e Ta ō pē mo koe Sīsū. Mei he ʻaho ni, fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Moutolu ʻoku mou toki kau foʻou mai, fakalotolahi pē kiate kimoutolu, mou subscribe mai ki heʻetau YouTube channel ʻa e Ta ō pē mo koe Sīsū, keep up to date ki heʻetau ngaahi ako malanga, ngaahi ako Tohi Tapu, kae ʻumaʻā ʻetau ngaahi polokalama kotoa pē ka haʻu mai. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu, manatuʻi ai pē lotu fakafāmili, lau ʻete folofola, pea fai ai pē ʻete pilikimi, mo ʻete ʻamanaki, tohi hoto hingoa he tohi ʻo e moʻui. ʻOfa lahi atu, mālō hoʻomou meʻa mai, mou meʻa ā.